apa sekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo de mapa mangwi suruh sembahyang apa melebana adi suruh puasa mangecian parunya lapa alasan kabundo sarato jo aya asana dape keluar rumah kata kawan pai mapa pai baraja gak sabanta baraja mati-mati saratu ibu sakira no ana gilo malala onyo gilo raun tio sabanta kapayo kumpu kamalawi ai kaparia mana kakandoria kapucala wangai kapantai di wana jalan ammana pinta olala ko puli adela kana iyo babari lai babumi lagi yolor nasan mahalada papadi yolada manjadi adna buwa yolada nakambaton yolada nadarami olahi du dalam iyo barama Allah Allah Rabbi Rabbi ya Rabbi Allahu Nabi batuan kita Nabi Muhammad Rabbul kita wahai sahabat ditelan saudara Wassalamualaikum kasidang bersama cuba laga bertanang menangakan curi itu Ai maklumnya kami kekurangan suara oh ada pun tangan setio kita nalih terjadi nagali basuh ada pun jari banyak limo hukum dan wajib di kita pertama sahadat dan semayang kedua ketiga bacakan kampe kuasa kalimo nai aji ate kuasa itu sebabnya jari nalimo jari nalimo ya akiwani ojo kalau hikmahnya ke dalam negari dan belum pertama siap pucari sani sarang tua di dalam negari kau tua apa tanyo pagi nang kedua tunjuk namanya jari sami sarang dia pandai di dalam negari kau tua penunjuk itu dan ini ketika padamu si jari mati daripada kawannya tak tertinggi ai sami sarang kuai nagaga barani umpamu tentara dengan polisi kampe banamo si jari Sami sarakayo di dalam negari kalimo kalingkyo nagete sekali Sami saraya di dalam negari nambali mo itu ko indah sapaka ya po karajo nak mungkin salaman ya Aku diinjang kesemuanya balik ke dalam negari lanya toba itu nan balimo itu ku indah sepadu Apo karajo nak mungkin maju seorang maelo nalai mengganggu ko pasal siapa malijo pangulu orang namanya dicangkau ragu anta kasih anta kasih tu Hai semuanya lagi kasih dan pandang dimasuk kini udah lomba-lomba ai lomba menyerahkan anak penghibah sekolah oh dia ke PAUD walau ketika dia ke SMP walau ke SMA dia ke pesantren walau ke madrasah dia ke senawiyah walau ke aliyah dibagi biaya 8 juta kau sawalah habis kau tak jual dia nak menjadi sederhana madape karajo kanu SK itu harapan bunda doaya sakan ngaparang ya napa sekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo de mapa mangwi suruh sembahyang apa melebana adi suruh puasa mangecian parunya lapa alasan kabundo sarato jo aya asana dape keluar rumah kata kawan pai mapa pai baraja gak sabanta baraja mati-mati saratu ibu sakira no ana gilo malala onyo gilo raun tio sabanta kapayo kumpu kamalawi ai kaparia mana kakandoria kapucala wangai kapantai di wana jalan panjang
dengan asmara kalau bayi itu nak bersikolah alamat sekolah kepada di tengah alamat dibikai kedua SK bunyi SK-nya tangwa tangiangi kini apa nak direse apa nak dipanjang apa nak digawe nado nak kata hanya tinggal jangan jauh naja
mati pulau Ya mulai la mikro la mati Olelana pe karibacho Ila la ala ana la amana ana ana yana amana ana Iyo talam kola de basa ba mamilina paru eladi durinya Iyo lantu anala de la pati haraso ladi tari balado makan durian lah di luluan jukulinya Iyo lai kapelan kuda tu yo hidui an mikro nangko itu ikan lah kami jual dan tageno
babahi bau namo dengan layu mereka sadonyo sihana diri nabasamo Dio lagi lade kapado ampulai sarato anadaro dengan lay sadang la bahagia dengan di malam kini naiko Aku kasih lawayo mengucapkan dengan lay di malam naiko Menentulah hidup baru antara marapulai jowan adaro Mudah-mudahan lade mawadah sakinah warahmayo dehandayo mandape iyo katurunan dena sole sole hayo de andayo Layo ayo rumah tanggo lanyo langgeng yo de sampai yo de isuanyo tibo iyo di magalle bala bodu de galle yo Kalidan yo ladinan murah tangelo eta joanyo Jatuh bagi yo nala pegawan ya juona dolo hanyo Ondo yo le sayang lade yo la iyo namola atasanyo tibo iyo bataran nak kapuaga pu eta nanyo Yo batalara na kami yo marana ajo kembali mo Ode nana sana kali kali ode banaran nala de nyotigo Jatuh ninyo lade petani Deba itu le nyopulo Hasio malanan de taninyo Deba lipe deba gando Itu yo malanan permintaan dari kami sama tukang cerita Ode nalai cape ode nyodo mandape momongan dehan Iden guncang pikiran gambang gumanta tulang mandang cabi si kain kapan di tengah rumah Bujuan mande Ila pia pandan Hati dari alung tabale kasih jo sayang denai batigaka Aruha marupo di dalam mimpi tajam di hati mamancium tangi tagagang badan sayang kamande alulai sudah kasih dipisah sabilah papan Anyo nan tinggal kuda tuloy tanah pakuburan hati dan gamang pikiran rambang kumanta tulang mandang cabi asikain kapan dia terumah Abu jua
Matunan indah tapi ciangkan dek biasa abah dendangkan bagang wijo para saya Salamu kami abah tinggalkan bangsa jo samsara baoi nan batang buangkan bacando sulu udua dinan kalam ya oi kamanola bansai onde madatu kata petompa Abah kandung pulanglah pulang matu cakuang semakin dalam hati mandesa makin runyam manangi depan hati mandesa makin damam hati orang muak di dalam samanya ayah berjalan itu adalah sambung hai salah sudah ikut ayo ayo narangkai ayo ladan nasero Suba